Tere hommikust! Me alustame Postimehe erisaatega. Postimees kirjutas sellest, kuidas Riigikogu väliskomisjoni esimees Marko Mihkelson tegi lapseealisest sobimatuid pilte. See lugu on saanud väga palju vastukaja ja see lugu on tekitanud väga palju emotsioone, sest selles loos on tuntud poliitik, selles loos on kinnine kohtuasi ja selles loos on alaealine laps. Et sellest rääkida, miks me selle loo avaldasime ja kuidas see sündis, olen palunud stuudiosse Postimehe peatoimetaja Priit Hõbemägi ja Postimehe Eesti uudiste toimetuse juhi Georgi Peltaatse. Tere hommikust! Tere hommikust! Hommikust! Priit, kui suure dilemma, et selline lugu seab ajakirjandus väljaande, vaat ses mõttes, kui palju tuleb kahelda, kas me sellega tegeleme ja kui palju tuleb mõelda, kas me selle avaldame? No taoliste teemade puhul tulebki kogu aeg kahelda ja tuleb väga palju selle peale mõelda ja Postimehe toimetus ongi selle, toimetus on selle asja peale ka väga-väga pikalt mõeldud, et ega see otsus on põhjalikult läbi kaalutud. Et kui sa siin kohe alguses tõid sisse selle, et siin on tegu lapseealisega, siin on tegu tuntud inimestega, siis tõepoolest see, mis sünnib inimeste eraelus ja mis jääb kinniste kohtusaalide uste taha, ei peaks jõudma ajalehtede esikülgedele. Meie puhul on nii, et see eraelulised juhtumised ja ma peaks ütlema, et ka nendele peaosalistele väga ebameeldivad ja tõenäoliselt ka tõesti soovimatud, on seotud sellega, et selle loo keskmes on üks väga oluline poliitik. Sellel poliitikul on väga suur mõju nii Eesti Vabariigi välispoliitikas kui julgeoleku poliitikas. Ta esineb tähtsatel rahvusvahelistel konverentsidel ja nagu me kõik teame, eriti praeguses väga pingelises rahvusvahelises olukorras on just nimelt sellised saladused, mis puudutavad võib-olla natukene delikaatseid asju, kõige magusam pala neile, kes üritavad poliitikud šantažeerida või värvata või ära osta ja sellega ma ei taha öelda, et see on juhtunud. Selle kohta ei ole meil mitte mingisugust informatsiooni. Aga see, et Eesti Vabariigi poliitikul on mingisugune luugere, mida võidakse ära kasutada, siis ma arvan, et juba see oht ainuüks on nii suur, et sellest asjast tuleb rääkida. Ja see oligi just nimelt Postimehe mõte tuua välja see olukord, mis valitseb, kuna see on pikka aega olnud saladuses poliitikud. Paljud poliitikud seda teavad, teavad ka paljud ajakirjanikud. Paljud teavad, aga keegi ei räägi ja just nimelt selline vari minevikus teebki poliitiku haavatavaks. Georgi, kuidas see lugu meieni jõudis ja kui palju meil tegelikult materjali oli ja millal see jõudis? Oli detsembri keskpaik, meil tuli vihja. Ma ei hakka täpsusteni minema, et eks ole lugudes mainitud mis ja osa asju, mis ei saa rääkida, aga tuli jah vihja ja me hakkasime kohe tegelema. Ja no, eile tuli ka see info välja, et jah, eelmise peatoimetajal keelati sellega meil tegelemine ära. Mis need kokkulepped olid selle kõnaluse loo peategelasega, ma ei tea ja ma olen vale inimene sellele vastamaks. Aga noh, ma tunnistan, et ma andsin salaja korralduse oma inimesele edasi seda uurida. Et see ei ole nüüd kuidagi uued luuad siin, kes siin tegutsevad, et see on ikkagi õigluse tunne meis kõigis, et see lugu peab ikkagi nägema päevavalgust. Kindlasti on see ka situatsioon, et võrreldes detsembriga on rahvusvaheline olukord totaalselt muutunud, et kui 24. veebruari tungis Venemaa Ukraina kallale, siis pingestus ja kogu rahvusvaheline olukord. Ja selles mõttes ka sellised nagu varjatud ohud, või need võimalused, et rääkimata lugusid ja minevikus olevaid varja võidaks ära kasutada, et need kasvasid tõepoolest ekspotentsiaalselt. Ja selles mõttes me väga põhjalikult kaalusime, et kuna seal on seotud lapseealised, et kuidas seda käsitleda nii ja ma võin südamist kinnitada, et me oleme maksimaalselt teinud kõik väga mitme väga hea juristiga, on läbi arutatud kõik need tekstid selleks, et maksimaalselt vähendada seda mõju, mis võiks sellel olla alaealistele loosalistele. No vaat, see on kinnine kohtuasi, mis tähendab seda, et meie ei tea ka kõike, aga me teame märksa rohkem, kui selles loos kirjas on. Nagu Priit ütles, me ei saanud kõiki kirjutada. Me
pidasime silmas, et tegu on lapsega või lapseealisega ja me ei saa kinnisest kohtuasjast kirjutada ka võib-olla asju, millest meile on räägitud. Kuidas sellise asja uurimine ajakirjanikul üleüldse käib? Kuidas saab üldse uurida kinnist kohtuasja? Eks ole selleks omad meetodid, et lihtsalt oma allikate kaitsmiseks me ei saa seda päeva algele tuua. Näiteks hommikul valeti mind sõimuga õle, et kus on hard evidence selles loos. Hard evidence selles loos on see, et Postimees on näinud neid pilte ja mitte ainult meie, vaid ka teised ajakirjanikud. Kui hullud need pildid olid, mina ei ole neid näinud, aga ja meie toimetuses on kindlasti väga vähe inimesi, kes on näinud, aga sina oled näinud? Ma olen näinud nii-öelda siis edasi skitseeringut ja selle pealt ma võin küll öelda, et see, et miks me selle looga edasi läksime, oli ikka väga põhjendatud otsus. Mis ei tähenda seda, et me juba eos teadsime ette, et see lugu polariseerib inimesi, et meid võidakse rünnata, meile võidakse mingisuguseid ette, et mingid osapooled võivad hakata hämama. See kõik on ette teada ja see on inimlikult aru saadav, et mul isiklikult ei ole konkreetselt nendele etteheitetele midagi etteheita. Ja, palun. Et küsimusi kahtlemata ja see lugu väga paljudes inimeses tekitab ja kindlasti need küsimused tekivad siis selles osas, et kui palju me oleme saanud rääkida. Et ma siin selgitsin seda, et mis on meie eesmärk. Meie eesmärk on puhastada õhku Eestis, et välise julgeoleku poliitikas ei oleks selliseid tabu teemasid, millest ei tohi rääkida, millest võib sündida pahandust. Ja see oli meie juhtiv teema selles juhtiv idee selles asjas. Aga selge on see, et kuna tegu on olnud kinniste kohtuasjadega, siis nendest asjadest, mis on nendes kohtutoimikutes olnud, kellele mingisugune kohustus on pandud, kes on mida lubanud, et sellest me ei saa niimoodi kirjutada, sellepärast, et me ei taha ka kohtupoolt seatud kitsendusi kuidagi rikkuda või tahame kogu seda asja teha siis seadusega ette nähtud piirides. Küll aga tuleb öelda seda, et nüüd mul oli väga hea meel, et Marko Mihkelson siis pärast meie ja Päevalehe loo ilmumist, Eesti Päevaleht avaldas oma loo vist minu mõttes 7 minutit pärast meid, et mis näitas, et Eesti Päevaleht oli selle teemaga samuti väga kaua töötanud, nad tõepoolest olid seda, et ka meie teame seda ja mingisugusel põhjusel siis võib-olla nemad nagu ootasid, et soovimata olla esimene võib-olla või teine, siis vaatasid ka nii-öelda seda maastiku, et mis toimub. Aga kui Marko Mihkelson tuli nüüd siis nende artiklite tõttu välja ja ütles, et tal on suur kergendus, et ta saab lõpuks rääkida seda, et mis on tema elu viimase 3 aasta jooksul olnud ja kuidas tal on väga keerulised sellised perekondlikud suhted, siis millest nagu täpselt jällegi ei ole võimalik rääkida, siis ma pean ütlema, et mul on südamest kahju, mul on inimlikult väga kahju, et sellised ebaõiglased asjad juhtuvad. Aga Marko Mihkelson jättis ütlemata ühe asja, ta jättis ütlemata selle, millised kohustusi ta kogu selle tsiviilasja käigus lõppude lõpuks endale võttis. Ja ta esitas seda asja umbes nii, et näed, et ma olen süütu ohver, mulle on tehtud liiga ja vabandage, et mitte midagi ole juhtunud. On küll juhtunud. Sellepärast, et kohus on tegutsenud see, et ei ole seal sellist nagu süüdimõistvat lahendit, et seda tõepoolest ei ole. Küll aga on olemas kompromiss, mis tähendab seda, et pooled jõudsid teinedesega kokkuleppele ja ma oleks rõõmus, kui Marko Mihkelson võtaks südame rindu ja ütleks välja ka selle, milles see kompromiss siis lõppude lõpuks seisnes. Meie teame seda, aga me ei hakka seda välja ütlema sellepärast, et kohus seda ei taha. Vaat siin on nüüd üks pool veel, millele te mõlemad olete vihjanud. Ehk siis, see lugu ei olnud saladus. Seda ei teadnud mitte ainult ajakirjanikud, vaid seda teadis ka üsna arvestatav ring kõrgeid poliitikuid, kes arvasid, et see peaks olema saladus. See on omaette teema siin. Ma arvan, et see on väga keeruline ja ka samas selline valus teema. Et nii nagu võis Päevalehe artiklist lugeda, siis oli Kaja Kallas teadlik sellest, et Marko Mihkelson on selline vari minevikust ja et see võib välja tulla Reformierakonna
juhtivad liikmed teadsid ja omavahel arutasid , et ahaa , et seal on mingisugused fotod ja aga keegi ei olnud neid fotosid näinud ja nii edasi , nii edasi ja ma lihtsalt nagu ma mõtlen siis selle peale , et kuidas on siis ikka võimalik nagu Eesti sellist nagu hetkel kõige populaarsemat erakonda juhtida , teades , et ühel su väga prominentsel liikmel on kapis selline luukere , mis võib sealt täiesti ootamatul hetkel välja prantsatada ja noh , arvestades seda , et Eesti meedia täidab laias plaanis , täidab oma ülesandeid väga kohusetundlikult ja ei lase endaga teha mingisuguseid kokkuleppeid poliitikutel , selliseid , mis varjaksid mingisuguseid ebameeldivaid saladusi , siis oli lihtsalt aja küsimus , millal ükskord see kõik tuleb päevavalgele . Nüüd see tuli päevavalgele , ma ei tea , kuidas siis selline nagu damage control on välja mõeldud siis Reformierakonnal , aga kindlasti on olukord selline , et see õpetab , et kui te teate , et mõnel teie olulisel erakonna liikmel on mingisugused mustad varjud , mis teda siis jälitavad , olgu need siis eraelulised või mingisugused teised , siis see tähendab seda , et seal on mingisugune mõjutamise või šantaaži oht ja juba ainuüksi see ohuvõimaluse olemasolu on selline asi , mis peaks punased lambid põlema panema , aga paistab nagu praegu ei ole veel pannud . Tahaks lisada , et on olemas ju ka taolisi juhtumeid , kus noh , tavalised inimesed on lausa väiksemate asjade eest sattunud kohtu ette , kus prokuratuur on neid , vabandust väljenduse eest , retsinud . ja siin lihtsalt nagu noh , jääb mulje , et miks tavainimese puhul minnakse nii eksessiivset teed pidi , aga Riigikogu liikmega tehakse niimoodi , öeldakse , et jätame rahule , peaasi , et pattu tunnistad . vaat Georgi , eile pärast seda , kui see lugu oli ilmunud , meie toimetusega üritasime saada ka erinevaid kommentaare ja ma ei tea , kuidas oli teiste kogemus , aga minu esimene küsimus tavaliselt oli see , et kas te olete selle looga kursis . ehk siis kuna me teadsime , et suhteliselt suur ring inimesi seda teab , siis ma tahtsin ka teada , et kas see inimene teab . enamus neist ütles , et ei tea ja enamust ma ka usun , kellele ma helistasin . üldiselt oli minu hinnangul jahmatus päris suur , sest kui tavaliselt on nii , et poliitik valimiseelsel perioodil satub mingisse jamasse , siis konkurendid küsimata hakkavad ajakirjanikele pakkuma oma arvamusi . eile see tegelikult nii ei olnud , et jah , me saime mõned arvamused , aga pigem tundus , et isegi konkurentide puhul oli see jahmatus , pigem jahmatus kui tahtmine ära panna . tohib , ma vastan , et ma tsiteerin jälle Eesti Päevalehe artiklit , mille lõpus on öeldud väga , kus on lõpus on kirjeldatud valimisjärgset või mingisugust erakonna sellist nagu üritust , kus olid siis nii-öelda vanad kalad olid seal koos , kes omavahel istusid ja rääkisid ja et olid mingid pildid ja aga keegi pole näinud , et me teame , et mingisugune värk seal on , nii et selles mõttes on see , et peale meie kogemuse , et inimesed on sellest teadlikult ja ka meie toimetusest inimesed , kes töötasid selle teemaga , sattusid siis sellisesse olukorda või neil oli selline kogemus , et helistades tuntud tegelasele ja öeldes , et sooviksime rääkida Marko Mihkelsonist , vastas nii , see on siis see lugu , nii et eks see lugu oli kindlasti kõrgele ja kaugele jõudnud ja kindlasti ka nii kaugele , et vähemasti nii nagu ajakirjanduses me praegu võime aru saada , et see võiks olla ka üks põhjus , miks Marko Mihkelson ikkagi väga tähelepanuväärne Eesti poliitik ei ole saanud endale ministriportfelli , sellepärast et minister , kellel on must vari , see on midagi erakordselt halba , et me kõik teame , mis siis juhtub Riigikogus , kui mingisugune pang plahvatab , millised kired süttivad , nii et ma arvan , et tõenäoliselt Reformierakonnas otsustati teha mingisugust väiksemat sorti sellist nagu kahjude kontrolli , et hea küll , et tal on see probleem , küll me selle siis nagu ära reguleerime kuidagi , kui see juhtub . aga et me igaks parem teda ministriametisse ei pane , siis ta hakkab ringi sõitma , ta hakkab esinema ja siis see kiusatus selleks , et olukord nii-öelda tuleks päevavalgele , et see nagu suureneb veelgi . jah , see on jah naljakas , et nii kui see põhilugu ära ilmus , siis hakkasid mulle laekuma sõnumid , siis ilmselt ka sulle , mis rääkis , et tead , linnukesed on siristanud , et see oli ilmselt see põhjus . no vaat , siin on nagu üks aspekt , mida me oleme toimetuses arutanud veel , et Marko Mihkelson on ju tegelikult väga meeldiv inimene . me ajakirja üldiselt enamus ajakirjanikke armastab teda , sest esiteks ta räägib
välispoliitilistel teemadel ja välispoliitiline teema ei tekita väga palju konflikte. No see päris hea analüüsi on Mikk Salu teinud ka selle kohta. Marko Mihkelson ei ole ka väga Reformierakonna tagatoa inimene. Ehk siis, et ta ei ole ka erakonna võimulaatmikule liiga lähedal ja ta saab enamuse ajakirjanikega väga hästi läbi. Ta ongi tore inimene siiamaani. Meil tekis kolleegidega küsimus, et kas see on põhjus, et noh, need reaktsioonid, et te lihtsalt tegite heale poliitikutele ära, on sellised, et kui samasugune lugu ilmus, tuli välja või noh, ütleme analoogne lugu, kus peres olid probleemid, tuli välja Marti Kuusiku kohta, siis avalikus ei kahelnud hetkegi, et see võiks tõsi olla. Ja ma kujutan ette, et kui selline lugu oleks tulnud välja mõne EKRE poliitiku kohta, siis ma arvan, et meie paljude kolleegide reaktsioon oleks teissugune. Ja siin tuleks nüüd olukordi vaadelda erinevalt. Esiteks, kui me räägime Marti Kuusikust, siis kas meeldib Marti Kuusik või mitte, kas EKRE meeldib või mitte. Asi läks kohtusse, asja arutati pikalt, mitu aastat ja asi lõppes sellega, et Marti Kuusik vabastati süüdistusest. Ta ei ole mitte midagi kohtu otsuse põhjal, ei ole ta selles asjas kellelegi mitte midagi teinud. Nüüd võib arutada selle üle, et kas kohus mõistab õigust ja kas kohtus saab ka õiglust selle õiguse kõrval, aga see on üks teine teema. Nüüd samamoodi oli siis näiteks ka Aivar Mäega, kelle kohta esitati väga palju väited ja taas tuli kohtuprotsess ja selle kohtuprotsessi tulemusena me saime teada, et Aivar Mäe ei ole mitte midagi sellist halba teinud, mille eest teda saaks siis kriminaal korras sanktsioneerida ja inimene visati oma senisest elust täiesti ebaõiglaselt ja ootamatult välja ja oli sunnitud oma elu uuesti alustama ja on selge, et ta sellisele tasemele enam mitte kunagi ei jõua. Nüüd mõlema nende juhtumi Kuusiku ja siis Aivar Mäe juhtimu puhul ei olnud dokumentaalseid tõendeid. Nüüd see lugu, mis meie rääkisime Marko Mihkelsonist, toetub umbes siis kolmele tsiviilprotsessile ja ühele algatamata kriminaalprotsessile, mille kohta siis tehti, see algatati, aga kriminaalpolitseis otsustati, et see on küll, tema tegevus on küll nii nagu kuskil kirjutati, eetiliselt taunitav, aga et kriminaalsüüdistus sellele ei järgne. Et kui meil ei ole, kui meil oleksid olnud ainult mingisugused jutud, et keegi räägib, ta tuli ja tegi ja ma olen kuulnud, et kuskil on mingid pildid, siis ei oleks tulnud mitte mingisugust lugu. Me teame, see asi juhtus, me teame, et on olemas dokumentid, me teame, et on olemas fotod, me teame, et need pilte on näinud inimesed, ka on need jõudnud siis ka meie inimesteni. Nüüd omate teema, et kuidas need asjad jõuavad, aga see on selline ajakirjanduse telgitagune. Igal juhul me lähtusime sellest, me teeme lugu, mis on dokumentaalselt põhjendatud ja nii me ka tegime. Aga Georgi, ikkagi see emotsionaalne pool, et miks me suhtume mõnesse poliitikusse nagu teistmoodi või kas see minu ütlus on üldse põhjendatud? Ma ei mõtlema, et ilmselt minust targemad inimesed ütlevad, et see on usu küsimus, et me oleme ennegi näinud ju mitte ainult need juhtumid, mis nüüd siin praegu läbi käisid, aga noh, näiteks Andrus Veerpalu juhtub. Kus, no siin on ju veel neid, siin on Tartu Ülikooli raamatukogu direktori. Kus lihtsalt inimesed valivadki poole, isegi kui on toodud kas või praeguses juhtumis, faktid ette ikka tullakse jutuga, et mõtleme mingid jutte välja või kõik on hägune. Et noh, mul ei ole midagi muud öelda, et ju siis see on inimloomuse osa. Teate, ma tuleksin selle loo kõige tundlikuma teema juurde. Me oleme üritanud seda vältida, et selles loos kannataks laps. Paraku elu näitab, et seda 100% teha ei saa. Et meie võime küll kirjutada hästi anonüümselt ja panna kinni kõik kommentaariumid, aga see lugu hakkab ju sotsiaalmeedias ja igal pool mujal oma elu elama. Ja sotsiaalmeedias need inimesed, kes seda kommenteerivad ja kes on asjaga kursis, teinekord ei lähtu sellest printsiibist, et oma kommentaariga ta teeb halba. Kas me kaitsesime last selles protsessis piisavalt hästi? Me oleme last kaitsnud maksimaalselt, nagu ma juba alguses ütlesin. Meil on mitu juristi, kes on vaadanud need meie poolt avaldatud tekstid üle viimase komani kuni pealkirjani, kuni alapealkirjani, vahepealkirjani, pildi algirjani. Kõik on läbi kontrollitud ja nüüd siis nüüd tuleb selgitada, et mis on läbi kontrollitud. Kõik need tekstid on läbi kontrollitud nii, et Eesti Vabariigis kehtivate seaduste raamides ei oleks tehtud lapse isiku avalikustamist. Me ei saa teha rohkem kui kõik, mis seadus meile
ette kirjutab. Ja see, mis puudutab siis nii-öelda kommenteerimist või sotsiaalmeediat, siis kommenteerimine Postimehes on teatavasti registreeritud. Meil ei ole sellist anonüümset poripritsimise seina, kuhu igaüks võib kirjutada, mis talle südames tuleb. Meil on kõik inimesed registreeritud. Need on lihtne üle vaadata. Kui on vaja, siis me võtame maha, kui me näeme, et keegi on läinud liiale. Aga selles osas, mis toimub, ütleme, Facebookis või mõnes muus sotsiaalmeedia keskkonnas, meie ei saa seda kontrollida. Me ei saa kontrollida samamoodi, nagu me ei saa kontrollida inimeste sellist nagu meeleolu või seda, mida nad tahavad öelda, siis see on lihtsalt meie käed on selleks liiga lühikesed, võib-olla see ongi hea. Kuidas see lugu teie, lihtsalt prognoosige, kuidas see lugu võiks elus edasi minna ja kuidas see lugu võiks meedias edasi minna? Mis nüüd edasi võiks saada? No jah, et siin on nagu kaks poolt, et mis on elus ja mis meedias. Kuigi mina paneksin nüüd meedia vahetaksin ajakirjanduse vastu, mis ajakirjandus on nagu meedia kõige vastutustundlikum osa, nii nagu Postimees seda on, kes suhtub erakordse tõsidusega oma tekstidesse ja loob sellist kogu aeg usaldusväärset sidet oma lugejatega. Ja teine asi on siis avalikus, kellega me nagu suhtleme selle käigus. Nüüd ma arvan, et meenutades seda, mida täna hommikul jõudis öelda väga lugupeetud Eesti Rahvusringhäälingu eetika nõunik Tarmu Tammerk, kes seda lugu siis analüüsis nii Postimehe kui Päevalehe lugu, siis Tarmu Tammerk ütles umbes niimoodi, et oleks vaja nüüd rohkem selliseid faktuaalseid tõendeid selle loo kohta veel, et Postimees ja Päevaleht on küll kirjutanud selle loo ära, aga nüüd oleks vaja minna sügavamale, et kuidas poliitikud suhtusid, kuna see julgeoleku aspekt on siin kõige tähtsam, et me ei lahenda ju mingisugust peretüli, et me lahendame julgeoleku aspekti siin tegelikult. Et kuidas poliitikud sellesse suhtusid, mida nad on ette võtnud, kas nad on silma kinni pigistanud, ehk et see lugu vajab veel edasist töötamist ja nii-öelda usaldusväärsete faktide lisamist sellele, just nimelt sellele poliitilisele küljele ja suhete küljele, aga mitte seda isiklikku suhete pundart, mida ka Marko Mihkelson möönab, et seda ei ole vaja rohkem torkida, et see oli lihtsalt paratamatult tuli koos kõige selle asjaga välja. Nüüd teine aspekt on see, et mis saab siis nii-öelda Marko Mihkelsonist edasi. Ja see on väga huvitav küsimus. Seoses mitmesuguste selliste liikumistega, nagu näiteks Me Too või Black Lives Matter ja sotsiaalmeedia sellise täieliku valitsemisega, siis maailmas on hästi palju teaduslikult uuritud seda, kuidas siis taolised lood mõjutavad nende peategelasi. Ja eesti keeles on sellest ilmunud ka mitu väga head sellist raamatut, mis nii-öelda teaduslikult uurivad siis seda, et kas on nii, et kui kellelegi siis kukub nii-öelda võileib särgi peale ja see on nii-öelda moraalselt taunitav kogu see lugu, et siis kas ta on nagu korra pealt out. Ja väga huvitav on see, et tegelikult selliseid reegleid olemas ei ole. On lihtsalt erinevad inimesed ja nagu sa ütlesid, on siis avalikkuse usaldus nende või teiste inimeste vastu. Mõni inimene sisendab usaldusväärsust, aga teine inimene mingisugust usaldus isegi tundub natukene kahtlane. Ja edasi siis see avalikus, kes jälgib neid ütlusi, artikleid, sotsiaalmeediat ja tweete, hakkab vormistama oma sellist nagu seisukohta ja tavaliselt see seisukoht hakkab siis kalduma ühele poole, kas on nii, siis meenutas Rooma keisreid, kas on pöial üles või on pöial alla. Ja seal ei ole selgelt sellist seaduspära, millal, kuidas juhtub. On olnud sellised maailmapraktikas täiesti hullumeelseid juhtumeid, kuid inimene on läinud sealt läbi ja tal ei hakka midagi külge, et ta on nagu teflonist. Et tihti peale ajakirjandus öeldakse, et ta on nagu teflon mees või teflon naine. See onki selline poliitik, kellele ei hakka asjad külge ja ta läheb ikka edasi. Mingisugune täiesti nagu arusaamatu fenomen. Ja samas on mõni inimene, keda elus tabab täiesti selline nagu ebaõiglane mingisugune õnnetus, millest ta üldse ei ole süüdi, aga millest avalikus leiab, et tal on oma roll selles siiski ja tema karjäär hävitatakse ja ta kaotab oma senise positsiooni ja peab hakkama ennast uuesti üles ehitama. Nii et Marko Mihkelsoni osas, ma arvan niimoodi, et raske on öelda, et kuidas tema edasine tee kulgeb, aga üks asi on väga oluline,
et niikaua kuni Marko Mihkelson täpselt samamoodi nagu ta on seda lugu hoidnud salajas juba mitu aastat, kui ta nüüd sellel sobival hetkel vähemasti 4 kuud enne valimisi ei räägi ära seda, mille ta on jätnud rääkimata, kui ta ei kahetse seda, mida ta on, ma ei tea, võib-olla teadmatult teinud, aga mis on jõudnud nii kaugele, et selle osas on peetud siis tsiviilvaidlust ja seal on saavutatud ka mingisugune kompromiss. Niikaua kuni ta seda ausalt ja otsa ära ei räägi, see vari jääb teda saatma. Minu soovitus on, kõik tuleb teha selgeks, panna lauale, rääkida puhtaks just nüüd, sest valimistel on veel tükk aega. Hakata seda tegema 3 päeva enne valimisi on vale. Aitäh, Georgi! Aitäh, Priit! Ja aitäh ka kõigile neile, kes meid vaatasid. Nii palju veel, et meie järgmine otsesaade on eetris juba keskpäeval. Seniks lugege uudiseid postimees.ee.